Ok, ces zaum no kuv los tshaj txhais dhau lub plawv lawm ces kuv los hais txog ntawm qhov ntshav qab zib os. Cov ntshav qab zib ntawd no mas nws kuj yog lub hauv paus pib ces yog tias lub plawv txhaws no na. Ces thaum koj lub plawv txhaws lawm no ces tus dej ntshav nyob koj lub cev no mas tiag tiag mas ib tug neeg zoo li kuv no mas cov dej, cov ntshav hauv mas nws yuav tsum ntws muaj muaj zog na. Yam li tias koj tib txiav kuv caj dab tu ntxho tu nrho mas cov ntshav mas yeej txuas txij nkaus li rau tsev os. Cov ntshav nws zoo muaj zog npaum li ntawd. Tab sis thaum tus tib neeg muaj cov ntshav qab zib lawm no ces nim no yog vim lub plawv txhaws lawm ces tus dej ntshav hauv nws ntws tsis tau, nws ntws tsis tau ces nws tsis sib tov lawm. Nws tsis sib tov ces nim no ntev zuj zus ces cov ntshav ntawd nws tsis sib tov lawm no ces zoo li nim no koj mus yuav tau ib poom xis rau tab laj los, poom xis ntawd koj yuav los txog mas lawv yeej muaj ib tug nyuag pas ntev no rau koj, nim no dav li ob nti tuab li nim no ib tug rawg, mas tus pas ntawd mas rab duav ntawd mas yog lawv coj los rau kom koj qhib lub kaum poom xis ntawd mas koj mus saib lub kaum poom xis ntawd koj qhib tau mas cov roj mas yeej nyob saud, ntawm ib nyuag los nto saud, ho cov xis mas yeej nyob puag hauv qab li nim no peb nti hauv qab xwb os, los li plaub nti xwb. Ces koj tau muab rab duav ntawd mus do cov xis no do mus do los do mus do los do mus do los kom sib sib tov zoo zoo, ces koj mam muab nchuav rau hauv lub tais, koj mam muab thav tsev mas koj thiaj tau. Yog hais tias koj tsis nim no muab do li ntawd coj los txog koj qhib koj cia li muab laub rau hauv lub tais ntag ces koj muab nim no thav tsev ces nws yeej tsis tau li vim tias cov xis ntawd nws nim no tsis sib tov. Ces qhov yog roj xwb ces nws ntws kiag lawm, ho qhov yog xis ces nws nplaum npaum li quav ciab rau ntawd ces hnub ntawd koj yuav ua tsis tau tes hauj lwm. Ces ntawm ntshav qab zib ces nws ua ib yam nkaus li ntawd no na. Es kom nej paub txog qhov ntawd, thaum yus muaj ntshav qab zib lawm mas yus nkees nkees li, yus zaum qhov twg yus muaj ntsis tsaug qhov ntawd, yus yuav ua dab tsi los yus lub siab hais tias yuav ua tab sis lub ntsws los lub plawv los lub tswv hais tias cia tos ib pliag thiab, peb tos ib pliag thiab tos ib pliag ces tej zaum koj tos tos twb dhau caij nyoog ntawm koj tes hauj lwm koj twb yuav raws mus twb txog caij lawm ces koj cia li nim no mus lawm xwb. Los koj mus los koj yeej nim no yog ib tug tib neeg tsis noj qab nyob zoo lub cev muaj ntshav qab zib ces koj yeej hnav ris hnab tsho los yeej tsis nim no zoo li tus tib neeg tseem noj qab nyob zoo. Koj ua dab tsi los koj yeej ua qeeb tshaj. Ces ntshav qab zib no mas ua tau ntau yam, kuv yeej muab coj los piav qhia rau cov niam cov txiv kom nej tau hnov nej ho paub txog thiab hais txog ntshav qab zib no nws ua li cas rau yus lub cev. Ntshav qab zib nws ua tau rau yus cov hlab ntsha saum taub hau no tawg. Hlab ntsha tawg ces Meskas hu hais tias nim no brain tumor no, hlab ntsha tawg piv xam li txoj hlab tes no, nws cia li ua tej lub cos rau ntawm no na ces lub ntawd cia li txawj paim no na. Ces thaum ua lub cos li ntawd no mas qhov ntawd nyias nyias ces mob mob koj lub taub hau no, ces ua rau ntau zaus ces nyob rau sab pob kub no na. Ces tab sis nej pom cov thaj maum lawv cov neeg kho taub hau es lawv pheej muab tho lub qhov yeej yeej no ces yog vim txoj hlab ntsha ncau li no, nws ua ib lub nim no qe ntsha tuaj rau qhov no ces lub qe ntsha tawg tawg ces lawv yuav muab qhib lub qhov no ces lawv muab lub no xaws muab txiav pov tseg muab xaws zoo zoo kom txhob muaj lub ntawd lawm no. Ces thaum zoo li ntawd no ces ua rau koj lub nim no hlab ntsha tawg saum taub hau, ntshav qab zib nws ua tau rau koj tsis pom kev. Qhov koj tsis pom kev ntawd vim tias koj lub cev no txheej sab saud nws ua dej lawm, cov ntshav nyob rau hauv qab lawm ces nws tsis sib tov ces nws pom kaj kaj lawm xwb nws tsis pom tseeb tseeb lawm no. Ces koj lub qhov muag mas yog lub qhov muag coj koj txoj hau kev, ces koj siv lub qhov muag heev ces ua lub qhov muag cia li pua. Ces niam cov txiv uas nej muab lub qhov muag sab qhov muag cia li tsis pom kev lawm, es nej xav hais tias tej zaum yog tim kev npam kev ve los puas sis tim nyuj dab npua tais, qhov ntawd tsis muaj, qhov ntawd yog nej qhov ntshav qab zib. Ntshav qab zib ntawd nws ua tau rau koj nim no uas lub raum tsis muaj zog, nws ua tau rau koj tus pos tsis muaj zog, nws ua tau rau koj tso tsis tau zig, nws ua tau rau koj nim no lwj ko taw, ces ntshav qab zib mas nws ua tau npaum li no yam. Mas nej tsis ntsia zoo zoo ib tug neeg nyob hauv lub qab ntuj no, ib tug neeg zoo li kuv na los yog ib tug kis las los yog ib tug xib fwb li kuv no lawm no ces koj yeej tsis kheev pom lawv muaj ntshav qab zib, tsis pom lawv mob heart attack, tsis kheev mob stroke, tsis kheev pom lawv tso tsis tau zis, tsis muaj. Tab sis cov neeg ua li ntawd, cov tso tsis tau zis thiab mob raum thiab mob plawv thiab tus pos thiab tej no tsis muaj zog lawm no ces tus ntawd puav leej yog cov tib neeg uas muaj hnub nyoog thiab lawv tsis tshua quav ntsej txog txoj kev noj qab nyob zoo no na. Ces hnub no kuv yuav muab txoj kev noj qab nyob zoo coj los nthuav qhia rau peb cov niam cov txiv nyob rau hauv yim neej Hmoob los yog peb yim neej txhua txhua yim neeg nyob rau lub ntiaj teb no no mas nws muaj plaub txoj kev mus. Piv xam li lub rooj ntawd no mas nws yuav tsum muaj plaub tus ceg no na. Tus ceg thib ib ntawd mas nws nim no standby no los yog nws ua piv txwv sawv cev qhov hais lus zoo rau hauv koj tsev neeg, hais rau koj poj niam tub se, koj tej kwv tej tij tej phooj tej ywg, koj xyaum hais lus zoo ces koj yuav hais lus zoo mus li. Qhov thib ob ntawd yog kev noj qab nyob zoo no na. Mas kev noj qab nyob zoo tag ntawd ces qhov thib peb no ces nws yog kev khwv noj khwv haus ua laj ua kam, nrhiav kom tau nyiaj tau txiaj coj los them nqe vaj nqe tsev los yog them nuj them nqe rau yus yim neej. Qhov kev thib plaub ntawd nws yog kev koj yuav mus xyaum yuav mus kawm kom koj nim no yog ib tug txiv tsev los yog koj yog ib tug tib neeg kom paub ntau yam los mus pab koj yim neej los yog pab koj tus kheej, es kom koj nim no tsis txhob mus thov thov luag, txhob mus thawj thawj luag, es qhov twg los koj thiaj tsis poob nyiaj no na yog. Es kuv hais no qhia rau nej kom nej ho paub txog thiab. Hais txog kev nim no ua neej nyob ces nws muaj li kuv hais no, hais txog ntawm ntshav qab zib tiam sis kuv muaj ib lo lus coj los qhia rau nej. Ntshav qab zib lub ntiaj teb no, xyov pom nej puas tau pom hais tias tus thaj maum twg los yog tus txiv neeb txiv yaig twg los yog tus kws tshuaj ntsuab twg, cia li kho lawv cov ntshav qab zib rau neeg. Neeg mas niaj hnub hais na, cav thoob ntuj, tiam sis kuv tus vam lauj no kuv tsis tau pom no. Mas kuv qhia rau nej, tej zaum nej yeej tsis tau pom tib yam. Ntshav qab zib yog ib yam phom sij tshaj plaws thiab ua rau tib neeg nim no txom nyem tshaj plaws. Tiam sis ntshav qab zib yog koj txawj kho no ces ntshav qab zib yog ib yam kho yooj yim xwb, nws txawv tag nrho lwm yam. Thaum koj muaj ntshav qab zib ces koj cev ntaj ntsug tsis muaj zog, txoj kev ua txij ua nkawm los tsis muaj zog, lub siab lub ntsws los tsis zoo, lub hlwb los tsis ntse lawm, lub qhov muag los tsis pom kev lawm, mus kev los mus tsis ncaj kev lawm, hnav ris hnav tsho los koj khaws tsho los yeej khaws tsis tshua ncaj lawm, khaws tau tsho los ntsej tsho tsis nco qab nim no kho rau, tej zaum tej sab ntsej tsho twb txawv lawm los kuj muaj. Khi txoj ka la vav los txoj niag zij doj zij dej los cia li mus, hwj txwv los tsis nco chais, plaub qhov ntswg los ntev, ntsej muag los tsis nco ntxuav. Tus tug neeg muaj ntshav qab zib no zoo li no. Ces koj mus xyuas koj tus neeg, tsis hais koj niam koj txiv, kuv niam kuv txiv los yog peb tsev neeg leej twg los kav liam, koj mus saib nws lub txaj lub chaw thaum nws pw nws sawv los mus lawm, koj mus ntsia tus tib neeg noj qab nyob zoo zoo li vam lauj kiag no ces koj tuaj xyuas ces thaum nws sawv lawm koj yeej pom nws puav lub txaj zoo zoo ib yam rau hotel. Tej ris tej tsho nws tsis hnav nws tso nyob muaj chaw, tej khoom nws tsis siv nws tso nyob muaj chaw tsis pawg tig lug na. Tiam sis yog tus tib neeg roj ntsha tsis zoo, nws muaj ntshav qab zib, nws muaj plawv tsis muaj zog, nws muaj mob ib ce lawm, nws nkees nkees ntawd ces koj los saib nws lub chaw nws sawv lawm mas tog hauv ncoo lub poob qhov twg los muaj, pam los tsis kho, khaub ncaws pov pawg lug, hauv vaj hauv tsev lub kaub tais diav koj mus saib tsis ntxuav, rooj tog nws tsis so. Ces tus muaj ntshav qab zib mas nws nkees thiab nws nim no txom nyem npaum li ntawd. Ces muab tham qhia rau cov niam cov txiv na yog, ces muab tham ntshav qab zib ces tham los xaus li no. Ces tom ntej ntawd kuv mam li ho los qhia txog qhov hais tias lub raum yuav tuag yog ua li cas, yuav ua cas rau thiaj tau, muab tham qhia rau nej.